Yang sahabat, yang kami hormati alim ulama, cadiak pandai, sahabat bangga nagari, yang kami hormati Bapak RW, Bapak RT, yang kami hormati Bapak pengurus SKSG beserta jajarannya, yang kami hormati pengurus Limko beserta jajarannya, yang kami hormati Bapak-bapak, Ibu-ibu, serta undangan kami yang hadir pada ini. Puji syukur, alhamdulillah, marilah sama-sama kita ucapkan kepada Allah, yang mana atas berkat rahmat dan izin Beliau, kita telah dapat di sini, yaitu dalam rangka acara berbudaya pada ulama. Selanjutnya, salawat dan salam tak lupa juga kami ajakkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Baiklah, untuk tidak banyak panjang kalimah, kita segera tutup acara yang tahu dalam ini. Yang pertama, berkata dan langsung. Yang kedua, sepatah kata dari silang pangka dan silang pokok yang akan disampaikan oleh dunsanak ambo Batar Tanjung. Kepada dunsanak ambo Batar Tanjung, dipersilakan dengan segala hormat. Ajo Medan, langsung ka Ajo Medan. Dari jauh. Kalau di sini, sorry. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa rasulillah ajma'in. Yang menghormati niniak mamak nan gadang basa batuah, pucuak adaik pangka limbago, pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Yang menghormati alim ulama suruah bentang dalam nagari, mangaji fikah jo fikih yang tahu lafaz di makna, ibarat lilin di tangah koto, manarang jalan ka surugo, maambuik jalan ka narako. Yang menghormati cadiak pandai urang nan arif bijaksano, tahu diunak ka manyangkuik, tahu dibayang ka tasampai. Yang menghormati bundo kanduang nan bapo rumah nan gadang, samarak anjuang ka tumbuah. Urang panggalak bagalolok, urang suko dialek datang. Yang menghormati pemuda paga dalam kampuang, pausia lawan nan tibo, panunggu lawan nan datang. Yang menghormati Ketua SKSG Kota Pekanbaru beserta jajaran, yang menghormati Ketua Limko beserta jajaran kepengurusan yang hadir pada malam hari ini, yang menghormati Pak RT, Pak RW, dan seluruh para undangan yang hadir pada malam hari ini. Pada malam hari ini, salah satu kegiatan organisasi SKSG Kota Pekanbaru, yakni baur-baur musyawarah niniak mamak, mancari kato sauncik bana nan sabuah, kok bulek lah bisa digolongkan, kok picak lah bisa dilayangkan. Untuk itu, pada malam kini, kami mewakili SKSG Kota Pekanbaru memberikan kepada Kepala Mudo, apapun undangan yang akan disampaikan kepada niniak mamak, kami sepakat. Kepada Kepala Mudo, kami persilakan. Mak. Halo, halo. Kurang cek. Pasti sungguahpun amak tasabuik namo, taimbau gala, tatapek kato, talimpah parundiangan. Urunyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, gadang ketek, tuo mudo. Iyo. Pusako sumando, Pak RT, Pak RW, umumnyo sagalo yang hadir di ateh rumah nan ko. Iyo. Baru kini, Mak. Satiok tando ado manunjuakan. Cawang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyo. Dek karano lah bacapek kaki anak mudo matah, ibu-ibu jo bundo kanduang, manatiangkan minum kopi sarato jo makannyo. Iyo. Barupo pintak jo pinto dek ambo ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Langan kito basuah, minum kopi kito makan, aia kito minum. Kandak buliah pintak balaku, tabilang sampai di rumah. Oh, sampai pulo. Sampai, Mak. Barupo tadi pucuak tatak, putiang tatikam, tembak nan baramaik, pandang batuntuang, ambo nan imbau. Iyo, Mak. Buah pun ambo imbau, sumber niniak mamak, alim ulama, tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak RW, bundo kanduang di ateh. Iyo. Kok kuwi ambo tadi, kok sanduang nan panangok, ateh namo silang nan bapangka, tarakok nan batunjuang, pamudo nan tadi ambo. Iyo. Anak mudo sampean, kok tando lah manjual cawang langik ka paneh, gabak ulu tando ka ujan, tabasirat anak mudo matah, makan aia sato dalam kopi. Iyo. Kandak ateh namo sapangka, tangan dibasuah, aia diminum, kopi dimakan, kandak buliah pintak balaku, kan bitu pamudo. Bana, Mak. Dan kini bitulah mudo. Ateh banari kato mudo, jauah tapek undiang badakek. Iyo. Buah pun ambo di muko tarawa ka urang samo. Kok ketek dalam iyo kadang pakai ka materi bulek sabalek bari kucang sayang. Iyo. Tabulek aia ka pamuduah, tabulek kato sabukan, sinan kandak bagian kaduo inang jang pudang mudo, siang jang mudo. Sampai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Barupo dek Mak ateh bana di layie kato iyo sampai rundiang pulang lagi, eh? Iyo. Barupo dek Mak ateh duo jo tigo. Tantu kaciak lawan bayo kadang lawan pakai. Mau pakai, Mak, dulu mananti ambo sabanta. Kan itu lah, Mak. Iyo, mudo. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak. Sampai, mudo. Sampai, Mak. Mak, mudo, Mak, urang, nanya, urang, tapi ada tu, bagi anak minta, telepon, dia berdua. Iyo, Mak. Ah, Kak Mudo Abdul Ghani. Ambo, Pak. Pemuda maimbau. Jadi, Pak. Mak, tadi ko bisiak lah kadangan, sorak lah kalakuan, ateh namo silang pangka, karako, pemuda, pemuda, kapaka maimbau ambo. Bana. Ah, den bono kini tu mulai kok tando lah manunjuakan cawang langik ka paneh, gabak ulu tando ka ujan. Iyo. Lah basarak, lah mudo matah, makan aia sato jo minum kopi. Bana. Kandak ateh namo sapangka, tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan, kandak buliah pintak balaku, itu katonyo. Iyo, Pak. Barupo dek ambo kato lu bajawab, undiang lu bakandak, lu bagiah pintak balakuan. Iyo. Sihat ka pemuda, pemuda lah barunggu. Bana. Baru pun dapek surang duo lai, dapek duo dapek duo, dapek basamo tariak kato pakai elo bana nyo. Iyo, Pak. Di layangan pandang jauah, tukiak ka pandang pia, tukiak ka pemuda. Iyo. Sungguah pun pemuda bakarek-karek, bakarek-karek urus kediang, wai. Bambu pun nak basagai, iyo, umpang nak bakulik, nak bambu di sinan. Iyo. Datang kato ka bajauah, kodong yang kemudian kapalo silang pangka, tarakok nak bajauah ka pemuda. Iyo. Pasahan ka pemuda Abdul Ghani, sinan, pasahan nak batawari purah nak bajauah, mudo. Siang jauah mudo. Sampai, Pak. Lah. Ka manuruik pasahan nan biaso, talingo ka pandanga, ko ati ka panyimak, ko dak salah ambo mandanga jo manyimak, tadi amak ka iyo mambawa. Iyo. Tapi sungguah pun ambo nan baimbau sipaik kami nan duduak saparapian sabalah di siko. Iyo. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, badapan jo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah gondang dalam nagari, parik paja dalam kampuang, Pak RW, Pak RT, undangan hadir pado malam kini, baiak di dalam malam kedua. Iyo. Bana buah nan ambo imbau, kok tempo dewa tadi amak datang parundiang, di ateh silang nan sapangka, karkok nan bajunjuang, pangka sagalo niniak mamak, junjuang sagalo urang sumando, dek lalui dunsanak ambo kapalo mudo tadi. Iyo. Baru pun dek amak ko datang kato, kato ka dijawab capek, parundiang ka malakeh. Dek amak tantu ko bajalan dak sarang salangkah, bakato dak sarang sakali, surek janji batipuan. Iyo. Baru surek janji batipuan, dek amak dak ado surang baduo, duduak samparan tagak sapambatang. Iyo. Nan mancari bulek nan sagolek, mancari pucak nan salayang, dikabulek aia ka pambuluah, bulek kato jo bapakaik di sinan, kandak ka bagian pintak di palakuan, kan baitu bana kato amak. Iyo. Baru buah dek amak basarah tantang tu, balayang pandangan jauah, batukiak pandangan dakek, batukiak pandangan amak bakeh ambo. Tapi sungguah pun bakeh ambo sipaik kami nan duduak saparapian sabalah siko. Baru buah dek ambo bakato, kato ka ambo bacakak, parundiang ambo ka paliang dakek, parundiang bakeh amak. Dek ambo tadi sudah baundang amak ka sadamuah, tantu makanan surang, sapakiak makanan basamo, ka baciak ambo buliah, ka baduo, ka baduo, ka basamo, ka pamariak kato jo mupakaik. Iyo. Mupakaik ambo dulu, Mak, manunggu amak sagalo kiro, ka baa tu lah. Sosok tahu. Buliah tak, Pak? Baa pamudo sabalum kandak ka dakiah, tuduah parintah pulo kandak ambo ka pamudo tantang kato ka manjawab, pabon dianggap pado silang pangka tarkuak mulia. Bana, Pak. Baa pamudo kutiko dapek surang tantu jadi budaya, dapek duo, dapek duo, dapek basamo ditariak kato bukik indo panang dunia. Iyo, Pak. Baa pamudo antaro sapa tagak sapatang kok ketek kalam iyo, kadang pakai urang tuo tampek tanyo. Iyo. Nah, buliah iyo ka pamudo, buliah kato bukan sinan kandak bagian atau undang-undang kapado ambo ka pamudo. Bana, Pak. Bateri tanyo balik duo taliku pamudo. Basuo jo patah tuo, barak palak, mulai bulan puaso. Taragak nyo mak iyo kato baiyo, baiyolah pamudo sinan batunggu siko. Sampai, Pak. Nah, buah parundiangan Mak tadi lah sanang ati sajuak kiro-kiro, kabah kato mambaiyo batujuan, bakanaan janjang ka panaiak, balapang labuah ka ditampuah, labuah ka batang ambo lalu, janjang takanak ambo naiak isai. Kalau naik kato baiyo, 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 Mak. Iyo, Mudo. Kapalo Mudo Armandi. Apo tu, Mudo? Iyo. Ka tombak nan balamaik pandang batujuan, jauah tapasok, ampia tapati, tebun kato batuko rundiang Kapalo Mudo nan ado itu. Iyo. Tapi sungguah pun Kapalo Mudo nan ado sipaik nan baumpun pun bakulek, bonggonggok basagai nan sakarek di kita. Iyo. Karano buah nan ambo buek ka tempo ambo mintak rundiang dari niniak mamak, rundiang silang nan sapangka, karakok nan bajunjuang, pangka niniak mamak junjuang nan samato kapado niniak mamak. Iyo. Niniak mamak tantu mandaki sadonyo makanan surang, sapakiak makanan basamo, dapek je, dapek lai, dapek duo, dapek duo, dapek basamo, dapek lai, kato pakai. Kalau dalam pandangan jauah di bukiaknyo, pandangan ampia di bukiak, pandangan pakai ampo. Iyo. Tapi sungguah pun ambo sipaik kito nan duduak saparabian sabulan di siko. Iyo. Baru pun ambo kini, kalau ambo ado balayang pandangan jauah, bukan pandangan ampia, iyo, ambo ado kayak gitu. Kau tantang kato bunga jawek, tadi rundiang ka mamula, pula lah rundiang ni amak, jadi kalau muda, apa mula, mula muda, ambo dalam mula. Santai, Mudo. Muda lah mula. Kalau ndak salah tadi, yang kira pihak panyimak, tadi mau pihak panangah, kalau muda, memang mula. Bana. Tapi sungguah pun ambo imbau, di mana ibarat kabul, kayak kejang, kayak kami dapat suara kamari. Ya. Nah, jawab tampak ni, nak pihak tampak suara, nak pihak tampak suara, tampak. Ya. Kalau nyo belum ado bang ini, kau sampai awak cubo dek, dia baca pada tadi, belum ado bertanya daripada yang daripada amak. Ya. Nanti yang daripada silang, apakah kesan kerja? Bana. Kalau yang daripada kini, kau dek kami tak tahu, orang menunjukkan, dapat dulu satu kerja, tiang yang kita tak dapat ni, kilek baju lagi, kilek kami nak kamu. Bana, bana. Baik, bagi, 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 dengan tangan nak bodoh makan, sampai kaki tak menolong, dengan tangan tak macam, matakan air, seratus minum kopi, dapat daripada sama. Ya. Kalau kita pinta, kita pinta, tangan dia basuh air, minum, minum kopi, dia makan, cakap, dia pinta, balakukan, dia pikir makin nyaman. Bana, bana. Walaupun nyaman tadi, kato dia, jangan pulang dari kamar dua, tempat cakap, makan, kata orang dari rumah pakai, itu kata, yo, apa yang pakai pulang muda. Ya. Walaupun dia pulang, kata nyaman tadi, bawa orang berjalan, bayu pulang, nanti boleh, nanti boleh, pencak, serayang. Nanti boleh, kini ko, kalau balayan panang dewa, pikir panang, dia pikir panang ka pakai ambo. Bana. Satu setan kato kode, setan jangan, salah ka pakai ambo. Iyo. Tadi. Dan kini tu mula dibaca panang lain, kato boleh dapek undang pulang lakek. Iyo. Saya kalau baca, lu jangan baca ambo, tadi wak kalau kena samo. Iyo. Itu bersama undang pulang undang, salah yang akan salah, dapat yang akan samo. Bana. Kalau kato baca, kalau apa yang menang, lima boleh dapek di ulang, pecah dapek, nah, kata bagian pecah, terus sekian, jangan dulu. Sampai pulang muda. Mandanga buah parundiangan kapalo muda tadi, bana kato nan basabuik, lalu di jalan nan batampuah, janjang takalak nan batinggi, cupak tatagak nan baisi, baduik pasa nan biaso. Iyo. Baru kapalo kapalo muda batimbak nan balamaik, pantang batujuan, ujuang tantang, bukan batikam, dan kapalo muda nan baimbau. Iyo. Tapi sungguah pun kapalo muda, sipaik nan sabalik sabalah sinan. Dek kapalo muda, kato tembok kapalo diri kapalo muda, luak lempa nan basamo. Tantu ka sadaguah makanan surang, sapakiak makanan basamo, ka baiyo kapalo muda mananti ambo ka ketua lah. Iyo. Ambo indak lah jadi kajian malilik patah nan baliku dek kapalo muda. Sakandak kamudian, mintak ka balaku, baiyo lah kapalo muda, dek mancuci ambo, dek salasai manyawak, dek nak jadi ambo nanti ambo kapalo muda. Sampai mana? Betul lah. Oh, mana yang kapalo muda itu sanang nanti saja, kiro kapalo muda ni kau berapa jalan ke jalur, katanya, insya Allah, kapalo muda ya. Benar. Baiyo pulo. Kalau muda ambil lagi. Ambo bana. Baliau dia. Ya. Kalau cubo bana, kalau muda kan, ya, wakatu di abang kubang kamu kapang, dari sini baru tinggal di kayu, rumah, sampai malam yang kalau muda. Ya. Di awal tibo dek, dia baca pada awal tadi kan, dia kalau muda mantuan yang kalau. Ya. Kalau pado ambo tadi, kok manih lomba dulu, apo lomba dulu, ado kano duo, apo tagak duo, ketek, sawek, ketek, mutu, ketek, bayo. Iyo. Kalau kini sapanjang ambo payo tadi, malah buliah iyo ka pambuluah, lah buliah kato jo pakai. Iyo. Baliak-baliak silang tabang, manyambah buih adi maro, baliak-baliak kato jo silang kanan silang, ambo lo baliak manandang ka mudo, ka mudo, ka. Sampai Kapalo Mudo. Iyo, sasuai pulo undang-undang Kapalo Mudo, bari malintang di Pasar Gadih, tumpuan dama di Marapalam. Indak ado mangantang jamuan dari kana ari ka malam, talambek kato babaliak, talalai sarai pulang, mangko kini ambo dek Kapalo Mudo tibo. Iyo. Lah sasuai dek Kapalo Mudo, lah tantak galah kanapa, tatikam pisau ka mariah, tinggi silang tabang, manyabah buiah ka muaro, babaliak kato surang ka nan surang, tatumpah ka badan diri Kapalo Mudo. Sampai ka mano? Iyo. Itulah manuruik pasan nan biaso, Kapalo Mudo nan mangarih, manggarambek, nan katiak, makanan tabang, tadi Kapalo Mudo bajanji, kini Kapalo Mudo lah mandapek. Insya Allah, manarimo bana, bro. Sampai, Bang. Alhamdulillah, Bang. Mangano nan Kapalo Mudo tu sanang ati, sajak kiro baru Kapalo Mudo ni, ibarat mandeh udah bapa pun semua, urang pagalak jago lalok, urang suko dari datang. Tadi ambo janji, kini ambo lo pulang baliak, pucuk situ lagi, kau balik tu Kapalo Mudo tadi. Iyo. Anak itu Mudo, sampai Jawa, di Polres Siak. Iyo. Macam pada tadi, ka Jawa Kapalo Mudo, mantan yang udah. Iyo. Kalau nanya Kapalo Mudo ini, ada kena Kapalo Mudo, ketanggan, pada istilah ini, amak, aceh, yang turun, dan peka. Karena? Kami yang carito dek kami tu satu orang tian, gabah dulu tando kojan, tian langik tando patani, kiri modang lagi, kiri kami dapat ko. Iyo, Bang. Baik, capek kaki, baringan tangan, tak bodoh mata, capek kaki, tak pangaruah, ringan tangan, tak bamacam, mata ka aia, tak tu, minum kopi, dapat. Iyo. Kadang kita, betul ya, tangan dibasuh aia, minum kopi, dimakan, kada, boleh, kita, betul kan, betul jadi. Benar. Dan itu bodoh. Betul, kini ko dek kami duduak sampang hari, ya. Di mana kini ko sampai ka sampang kami. Ya. Urang yang malangkau kini amak tadi tu, tentu, waktu ko undang-undang pulo betul. Ya. Bahwa dia modal betul. Benar. Macam pada waktu tadi, kan, nama dok makan, kan, kapalo modal ini amak. Ya. Urang duduak modal, bawa tolong, kini amak, bakal modal, memang ini dalam hari modal. Sampai Kapalo Mudo. Baru Kapalo Mudo ko tadi kato lagi, ngadapei lah bulek, iyo ka pambuluah lah bulek, lo kato limo pakai. Mau Kapalo Mudo nan saparo sabalah sinan lah bapakai, bawa tantang kato ka manjawek, kaduo rundiang ka mamulang, basaran ka badan diri ambo. Iyo. Kato ambo Kapalo Mudo, kato Kapalo Mudo ambo. Kini baitu lah Kapalo Mudo, ambo lai urang paramuah disuruah pai di tagah lai banti. Cuma sasuai baundang dek Kapalo Mudo dek sitiok ambo manjalani ko untuang manyudahi, bawa untuang manyudahi surang tingga di tapi lauik, bawa Kapalo Mudo. Bagana urang tingga di tapi lauik, kapa lah sarik jo muatan dibuek lah bayunuah dek pandayuang untuang dek ambo malayia. Lalu takambang yang tibo malanca dibuek di lautan, salamaik sajo palayaran. Malang nan dapek ka tulak, barunduang mujua nan dapek ka balayia, malang nan tibo ka dapan, mujua ka tuak ka balakang. Baruntuang bunyi padi tunggal, mangaliat mangalimatang, basajun pujo baliuang, tiang patah panari putuih, lah dek badai dengan topan, salamaik garam di tangah-tangah. Kok dulu yang boleh ka basalami, anyuik ka dapuang lai ka basangsang, insya Allah, Kapalo Mudo balayia kita. Sampai, Bang, ya. Boleh lah, Bang. Mana ada kalau ada tu sana nanti saja kira. Gimana kita tentang menang ya, mungkin yang mati, kalau ada apa ya. Ya. Mana ada, kalau ada tentu setia menjalani untuk ya, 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 ya. Benar. Mana nama kini, Bang? Gimana kini kok? Oleh karena tadi dalam apa, dalam apa, apa, ada salah di bawah, Ya. bilang di bawah. Benar. Buat setan kita bisa sama di bawah. Ya. Cuba menang jangan tu. Benar. Anda itu belum ada di kota menang lain, belum ada, banyak belum ada, belum ada. Belum ada, sekarang belum masih lama, Bang. Sampai dulu. Sampai, apa, belum ada. Sampai dulu, Bang. Mandanga buah panjang Kapalo Mudo tadi, lah sanang raso ati, sajuak kiro-kiro, kok ni, tarapang lai ka baranangi, lulu lai ka basalami, insya Allah, bapulang parundiang Kapalo Mudo. Niniak mamak kami, Mabuang Luis nan Labumbang. Iyo, Mudo. Kok tadi kato bajanji, mak, kini kato manapek-i, tadi ambo bajanji jo parundiang, kini ambo tapek pulo jo parundiang. Iyo. Masa panjang buah parundiang ambo lah talalai wakatu, di abang rintang kumbang dek bungo, di agak raso kayu, nak mancari bulek sabulek puncak nan salayang. Iyo. Alah ambo masuak di kita, lalu jo dawek, mangko di balakang lah dapek bulek sabulek puncak nan salayang, lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato jo bapakai. Iyo. Baa tantangan tu lah tantak ka lah kanapa, tatikam pisau ka mariah, tinggi sialang tabang, manyambah buiah ka muaro, babaliak kato surang ka nan surang, tatumpah ka badan diri ambo. Ambo mambalang parundiang amak tu ka baa ko, Mak? Sampai mulo. Mulo lah, Mak. Baa mulo tadi sabalun kandak diagiah, kudo pintak bukan kandak ambo, pemudo bajanji di ambo. Iyo. Janji pemudo bajanji jo undiang batapek jo undiangan. Iyo. Baa pemudo antaro sapatagak sapatang, kok ketek kalah ambiak, gadang pun lah pakai. Iyo. Tadi bulek sakulek di pisang sayang. Bana. Kok lah bulek, iyo ka pemudo, lah bulek kato sabagai satu kato ka mandau, kato undiang ka mandiang. Iyo. Gadang kato di Padang, sumik ka Padang juo. Iyo. Sungai kato dulang, pemudo jauah undiang kapado ambo, ka bitu pemudo. Bana, Mak. Lah bacari tanjuang padi, tuak lah bungkul pemudo. Iyo. Pemudo kato lah bungkati dari apa di kato di utang. Iyo. Kalau ambo utang pemudo, iyo. Kalau ambo utang lah bayia, kata utang pemudo, batarimo bana tu. Sampai, Mak. Lah. Mandanga buah parundiangan Amak tadi, lah sanang raso ati sajuak, kiro-kiro kandak bagiah pintak telepon, bakana janjang telepon naiak balapang lapuah ka ditampuang. Iyo. Kini batua lah, Mak, kumpulan galang basoso di dari batapek manggih, mambilang dari aso mangaji dari alif ka tempo, dewa tadi tebak nan balamaik pandang, batujuan ujuang tantak, bakana digam jauah tapaso, ampia tapapi, tapun kato tatimpo rundiang ambo nan baimbau. Iyo. Tapi sungguahpun ambo nan baimbau sipaik niniak mamak alim ulama jo tuanku cadiak pandai sudah rendang dalam nagari, parik paga dalam kampuang, Pak RW, Pak RT, urang nan hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di lua. Iyo. Bana buah nan amak imbau, nan rundiang silang nan sabangka, karkok nan bajujuang, pangka niniak mamak jujuang ka sumando. Iyo. Sasuai ka undang-undang silang sapangka tadi. Tiok tando manunjuakan cewang di langik, tando ka paneh gabak di ulu, tando ka ujan kilek payuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lawang. Iyo. Malah bacapek kaki, baringan tangan, namuah matah manatiangkan aia sarato jo minum kopi di tatiang ka adapan niniak mamak nan di lingkuang adaik jo pusako. Iyo. Ringan tangan indak mamacah, capek kaki indak malantuang, ka jadi buah pintak jo pito, koteh silang nan sabangka, karkok nan bajujuang, malalui kapalo mudo. Iyo. Tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan, dek sanang malam ati sajuak, kiro-kiro kandak buliah pintak balakukan, baitu bana parundiangan dek Mak. Iyo. Baru pulo dek Mak, kok sadanguih makanan surang, sapakiak makanan basamo, taruak rundiang ka badan diri Mak, duo lempa nan basamo. Iyo. Balayang pandangan jauah, matukian pandangan dakek, satukiak pandangan Mak dakek ambo, sungguahpun bakeh ambo sipaik kami nan duduak saparadiang sabalah siko. Iyo. Baru pulo dek ambo, Mak, bajalan puntuih indak bana, indak tambek kato ambo. Di ambo sagalo di siko lah bulek, kato nan sabapakak lah dapek rundiang saicik, kato sabuah. Kok tantang kato ka manjawek, Mak, kato rundiang ka mamulangan. Kok paneh basa ujan, yo pun di asa niniak mamak tadi, Mak lah mamulangan. Apo mulangan Mak, kami sabali di siko samo dek Mak. Sampai mulo. Mulo lah, Mak. Baru mulo tadi bajanji, kini manapek. Janji tadi rundiang jo rundiang ambo ka pemudo-pemudo manapek rundiang. Iyo. Baru mulo ka bakaji di awal tibo di akhia. Bana. Ado awak namo silang pangka, karkok nan bujang, pemudo adi muko ambo. Iyo. Sungguah namo ambo sabananyo mamak alim ulama, tokoh masyarakat, Bapak RT, Bapak RW, urang kito, tamasuak pemudo kanduang, lah hadir baliak juo. Bana, Mak. Ado nan tunjuakkan tando amal juang, sama ni tando kapalo, sama dulu tando kocang, sama jalan, sama dulu mata, mata nanti. Atau nan makan kopi. Iyo. Karano atau nan masuakkan tangan nan basuah, aia diminum, minum kopi, nan makan kandak, kemudian pintak, lakukan betulnyo. Iyo. Baru pun ambo kato rumah jauah, kemudian rumah kandak, bagai serat, pemudo-pemudo lah dulu. Bana. Kalau ada surang nan mulai, lebih duo ribu duo, tapi basamo tadi kato pakai indo pandangnyo. Iyo, Mak. Dilayangkan pandang layua, tukiakkan pandang api, tukiak ka pemudo. Iyo. Duo pemudo, maupun masalah, maupun bakuni, semua sinan. Iyo. Baru pemudo teh, mari kato yang lupa, undiang, mulai. Iyo. Kalau surang mulai, lebih duo ribu duo, iyo, pemudo sinan. Bana. Itu ambo kan itu. Iyo. Oh, cubo ambo lah manunggu. Baru pemudo, lah mulai lagi ka pemudo, mulai kato jo pakai. Datang kato ka manjawab, kalau undiang ka balian, maka tak dua itu ambo penuh. Iyo. Ambo lah manunggu ka itu. Bana, Mak. Tapi ni betul pemudo, iyo. Itu lah mancari tanjuang bali, dua, itu ambo kurang penuh. Iyo. Masih undang pemudo tadi. Bana. Undang pemudo tadi, mau baliak ambo, kini ko tingga di situ lagi, ya. Iyo. Tapi lawi. Pado tu bila itu, ombak taduah angin sasai, tujuah tantu di layuang utara lauik. Iyo. Ombak taduah angin sasai, lagi lah jalan. Iyo. Baik pelayaran. Pasal dah bermula tadi, bawa ke dua tu bagian tangah lauik namonyo. Iyo. Mati tongga, tibo, pistol datang, eh. Iyo. Satu ambo, ambo ka sasarong dah. Iyo. Jadi ambo ka pacah. Iyo. Kami yang silaman tu, ilang lah mancari mulo. Yang mulo. Sampai, Bang. Nah. Baru pun ini abang aku urang balauik-lauik, bapadang anang, bakayie panjang sarapih, pajantung di dagang kamalaman. Cuma di nyo bako tantang kato ka manjawek kapado silang nan sapangka karkok nan bajunjuang, setia di nyo dak kunjuang api. Anggan-anggan dak kunjuang sampai. Setia di nyo bambak, adia baradia dibacoi kato bamisa disabuik di misa urang tingga tapi lauik. Iyo. Kapa lah sarik jambatan, bituak lah panuah di pandayuang, untuang di amak malahian. Amak duduak di jurumudi, ambo tagak di aluan. Nyampang babakisa angin dari timua, malitiang badai di salatan, tantu mandanguang tali tumerang, manggaga kamudi amak pacikan. Ya. Cameh tibo aka pun ilang, pulang bana ka ambo. Kan baitu bana kato amak. Ya, bana. Kini di ambo amak kini ko baunda-unda macam, nan badan nan duo angok sasulang, sasuai baunda-unda urang duku banyak, Mak. Aua duri pagaran areh, si Amak Sumarak Ambun, anak Tuanku Rajo Basa, jadi bupalo di Kurai Taji. Mamak kanduang usahlah cameh, ko karam di lamun alun, ko lameh di lauik basa, sarawan tadi baranang, Mak. Sampai, Mak. Buliahlah, Mak. Ado pun yang mungkin bodoh dah baca di Tanjuang Berit, basiang lah, bari, batarang lah, bulan, sentiang, dan bilai, tambah, buliah, angin, kebetulan, hilang dari matahari. Salam. Salam, buliah. Salam. Ka Mudo Alim. Iyo, Mak. Tadi bajanji, kini manapaki. Lah talalai waktu labang, setan kumbang tu bungo, talambek adia mananti, diulah ambo manjadi bulek, kilek picak nan salayang. Iyo. Taruih sapa tajak nan samatang. Babisiak lah kadangan, surak lah kalampuan, jago taruih tagak samatang, yaitu ketek lah baliau gadang, pakai urang tuo lah batanyo. Iyo. Lah bulek aia ka mambuduah, lah bulek jo kato jo pakai, satu kato ka manjawab, kaduo kandak ka maagiah, nan katigo mambulang undiangan. Jadi, iyo. Baa bali di ambo, baa kiro mudo tu. Santai, Mak. Lah. Jadilah, Mak. Baru kue bali amak, kalau talalai wakatu di abang, nan tarintang tupai di putiah langik, parahu di balakang. Iyo. Di mancari muluik nan tinggi, bana nan luah. Iyo. Baru kue di baliak nantun. Tantang masalah ka manjawab kato. Tadi amak bajanji kini, amak manapek baliak. Kini tu kan, Mak? Iyo, mudo. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Itu lai, Mak. Lain dari pado amak tu jadi. Itulah amak bana. 10 tambah satu, Mak. Sabaleh bana ka dibayia. Sampai, mudo. Sampai, Mak. Baru mudo baduang capek lalu bakana jan banyak. Kalau nama tukur bana, amak pulang baju mudo, yo? Iyo, Mak. Tak kini itu mudo. Ndak batali Tanjuang Bali, duo baribu doh, kok dikaji awak tigo dan cino. Iyo. Ado awak tadi pamando membo ambo, sumpun ambo limo, supian niniak mamak, alim ulama, tokoh masyarakat, bapak RT, bapak RW, bundo kanduang sakalian. Bana. Betul, dua pun dalam. Aku maimbau niko maniko tando lah manunjuakan cewang nan di kapaleh ka bak dulu tando konjan. Iyo. Basarak nan mudo mata, mata nan iyo, sato yang manakuti. Tanda ateh namo sapaka, tarkok nan barinjuang, namokan silang paka, mamak ninyo junjuang sato urang sumando. Mano-mano urang ujan pado ambo kan itu. Bana. Tanda ateh namo sapaka, tangan nan basuah, iyo diminum, nu kapi nu makan, tanda mulia cinta, balaku kan itu mudo. Bana. Kan ini betul mudo, kok kaji lagi apa tadi, kato misal, misalkan kini, basuayang basagi. Sumbayang imam kaki balambai. Kalau imam takabia, mako, sa makmum ikuik pulo. Diam, diam pulo. Sampai, Mak? Lah. Jadi, Mak, baru kuliah, Mak, di radio badali, kato radio misal, misal kalau sumbayang tadi. Ya. Sumbayang imam kaki balambai. Ya. Apabila imam makin kabia, tantu makmum ikut pulo. Ya. Baru kuliah, Mak, sampai kito di tujuan kasih. Samo-samo kito baco lah pasal saniat kito basamo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Di lua lah kanyang. Alah. Alah. Alah, tadi ni.